Ял хуҫалӑх кредитне тавӑрса парас укҫан пӗр пайне патшалӑх бюджечӗ саплаштарать. Малашне ҫак тӳлеве тӳрех банка куҫарса парӗҫ. Ҫапла майпа 100 ӗҫӗпе ӗҫлекен предприятисен кредитсене пӗчӗк процентпа тӳлемелле пулӗ. Анчах та ку кӑҫал илнӗ кивҫене ҫеҫ пырса тивет. Ҫак улшӑнӑва агропромышленность комплексӗ тахҫанах кӗтнӗ. Ку тытӑмри ытти ҫӗнӗлӗхе паян республика правительствин ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Владимир Иванов кӑҫал ӗҫлеме пуҫлакан фермер программӑна хутшӑнса ҫак трактора тата утӑ пуҫтармалли ытти хатӗре туянма пултарнӑ. Патшалӑх панӑ пулӑшу 1 миллион та 100 пин тенкӗпе танлашнӑ. Кӑҫалтан ҫак программӑпа илекен укҫа виҫине ӳстерме шутланӑ. Малашне ӗҫлеме пуҫлакан фермерсем 3 миллион, ҫемье фермине аталантаракансем вара 10 миллион тенкӗ таран илме пултарӗҫ. Ял хуҫалӑх предприятийӗсене кашни гектар пуҫне паракан пулӑшу 148 тенкӗпе танлашӗ. Анчах ҫӗрулми, хӗвел ҫаврӑнӑш тата сахӑр кӑшманӗ ҫитӗнекен лаптӑксемшӗн укҫа лекмӗ. Ку культурӑсем пысӑк тухӑҫлӑ шутланаҫҫӗ. Ларура пассажирсене турттаракан транспортри тӳлеве ӳстересси пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Хаксене 4 ҫул улӑштарман. Тӑкаксем вара ӳснӗ теҫҫӗ автотранспорт предприятийӗсен ертӳҫисем. Вӗсен сӗнӗвӗпе карттӑпа усӑ куракансемшӗн тӳлев ҫав шайрах юлмалла. Паян та водителе е кондуктора укҫа паракансемшӗн тӳлев хаклӑрах. Малашне уйрӑмлӑх тата та пысӑкрах пулӗ. Хальлӗхе ку сӗнӳ шайӗнче ҫеҫ, ӑна транспорт министерствин хакламалла. Республикӑра гриппа чирлекенсем сахалланнӑ, палӑртрӗ сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова. Анчах нарӑс вӗҫӗнче е пуш пуҫламӑшӗнче каллех ӳсӗм пулма пултарать. Паян республикӑри шкулсенче 9 класс карантинра. Унсӑр пуҫне Муркашри ача садӗнчи пӗр ушкӑна ҫӳрекенсем хальлӗхе килӗсенче лараҫҫӗ. Лару-тӑру Раҫҫейри, Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсемпе танлаштарсан самай лайӑхрах. Анчах ытти ҫул ачасем хушшинче чирлекенсем йышлӑ пулнӑ пулсан, кӑҫал аслисен хушшинче ӳсӗм пурри палӑрать. Ҫакӑ ачасене прививка тунипе ҫыхӑннӑ. Аслисен хушшинче вара хӑй ирӗкӗпе вирусран сыхланакан ҫав тери сахал, пурӗ те 2500 ҫын ҫеҫ. Иван Моторин премьер-министр грипп вӑхӑчӗ пуҫланас умӗн ытларах предприяти ертӳҫисемпе калаҫусем ирттерме сӗнчӗ. Ҫынсем чирлеменни вӗсене те укҫа перекетлеме май панине аса илтермелле. Прививка тӑвакансен шутне тата та ӳстермелле. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Игорь Зверев.